Dawqshawq puq ma, ngar iqnan sarkir kamq lar ma. Aqjeq garkawv kamq lar nga aernar, ngaqma bae iqbax pyaeqnaeq nya garkawv nae kamq lar ma. Ngar yaq ngae nae ngaqma ngaq byaerdzae nae ngaq piq naeq-aer bi janrnaeq laf-euq mae. Nar ngarkawv noeq ma jeq mirnae, ngaqma ngaq byaerdzae nae ngaq piq naeq-aer bi saqnaeq laf laer. Nar tiqnan keuv-a nae, aqma nae sir ngaq kur nae, ngaqma bae nae iqbax pyaeqnaeq garkawv nae, ghaq bifnaeq-awr guiqlanq sharcaw naeq laf-euq mae. Nar ngarkawv-ir nae nae, ngaqma-anr iqbax maqpyaeq nya siq. Nar aqma nae sir ngaq-anr ghaq laer bifnaeq mae. Aqnymr nae ngaqma-anr maqpyaeq nya khawf, Miqyaer-anr jan-anr guiqlanq shar nar tiqnan ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq nya mae laer ghaq bifnaeq mae. Nar ngarkawv aqma nae sir bae guiqlanq huiqma, ngaq bae nae ghaq bifnaeq-awr guiqlanq sharcaw naeq laf mirnae, nar Miqyaer ngaq sheuqba naeq laf mirnae ngar aqnymr keuvni ngaqma bae nae iqbax pyaeqnaeq nya ma. 1 Yorhaq aqduimaf 1 deuvyaq 9. Aqdui yawqha iqbax yawqha ngaeqdov nar, Miqyaer sarzar zeq-awr aqdui iqbax pyaeqnaeq mae. Nar ngar nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, nawmaf aqma aqda-anr maqngeur nar aqcawq-anr iqbax taq nar, Miqyaer-anr ghaq ghoe-awr iqbax pyaeqnaeq nya mae laer ngar jan ma. Guiqlanq ma.